Di hamua kadongan macai lasi tutu roha dinaboi hitamu sepa Jepang di renungan palabok roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dienet do sian buku renungan wasiat dohot judul Mamora alai dang sada. Imana tersurat di sada Korintus sada ayat tolu sahatu ayat 10 pitu. Nama rojahan sian hatani debata di sada Korintus sada ayat 12 songonoma didok disi. Alai oddo nahudok adong do dihamu nama dok sisian nisi Paulus doau nadeba sisian nisi Kepas doau nadeba sisian ni Kristus do anggoau. Uju mangadupi ngolu nahurangat jolma somalna say marsiadu do jolmai jala marsirapusan ganup naing mapartahat tom ngoluna. Alai sebalik nado namasa di huta Korintus. Di ngolu nagok arta dohot sinamot songoni nang di parbinotoan masa do parbolak-bolatan manang perpecahan di punguan parsaurani. Mamora di arta dohot dia ke parbinotoan alai dang gabe mabain jolmai tang di haporsiauna. Toropad do jolmai namada butu gijang ni roha na mangarajumi diri na songon halak na sikop namar na puna di saluhut gabe mabay na sida madabu tu parbolak-bolatan jala mangarajumi diri dumenggan sian na asing idok na sida bedo au sian horong on nadeba sian horong an jala padohan na paasing asikot do padohan na songoni ganup marsiadu pati pohon dirina dohot horong nasaping sikap nasongoni boy masa doi hinorhon ni pengkultusan tu sasahalak uluan manang pimpinan laus ido namasa tu apostel Paulus di pasangap kuria Korintus ibana alai ditulak apostel Paulus doi ditonahon aposteli asa saroha sa pikiran na sida, una nga dong parbolak-bolatan. Amanginang uluan na sitong, dang jadi mga luluy sangap tu dirina siyan akka naginomkoman na. Amen. Songoni marenungan dihita sa daryon, unang lupa da kamanginang, like, subscribe, jala sagihon tuak kadongan, ala marhitei, na parsidoho dohita mabaritahon nauli rap dohot YKB GKI. Mauliate, horas, debatama mamasu-masu hita saluhut na. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.